Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Afg'oniston to'rtinchi yuqori martabali mulozimlar yig'iniga mezbonlik qilmoqda. Kobul hukumati bu yig'inda yordamchi mamlakatlarga bergan va'dalarga qanchalar erishgani haqida hisob bermoqda. Xalq davlatning va'dalari haqida qanday fikr bildiradi? Dasturxonlaringizga non olib kelamiz. Bizlar davlat qurishamiz. Na obod davlat qurishadilar, na mardumni dasturxoniga non olib keldilar. Hammani ko'rasiz darbadar. Brazilda Covid hollari ko'payib borar ekan, sog'liq tizimi yaxshi bo'lmagan kichik shahar va qishloqlardagi ahvoldan xavotirlar kuchaymoqda. Kobul bugun to'rtinchi yuqori martabali mulozimlar yig'iniga mezbonlik qilmoqda. Afg'oniston hukumati xalqaro hamjamiyat oldida oldingi xalqaro yordamchi davlatlar yig'inida bergan va'dalarni bajarishda erishgan yutuqlari to'g'risida hisobot beradi. Bu yig'inda Afg'oniston jamhur raisi fisodga qarshi kurashib kelganini aytgan va bu to'g'rida jiddiy choralarni ko'rayotganini ta'kidlagan. Fazil Ahmad Yalg'uz bu yig'inni yaqindan kuzatgan. Bu yig'indan ko'zlangan asosiy maqsad ham Afg'oniston hukumati shu yordamlar borasida dunyo jamiyat mamlakatlari vakillariga hisob berish bo'lgandi. Shu bois yig'inning boshida Afg'oniston moliya vaziri suhbat qildi va kelajak hukumatning barnomalari haqida fikr bildirdi. Vazir janoblari suhbatlari davomida Afg'oniston hukumati fisodga qarshi kurashish uchun jiddiy sa'y-harakat qilish va'dasini berdi. Shuningdek, u bundan buyon Afg'oniston hukumati fisodga qarshi kurashishini aytib, bu xususda chidab turolmasligini ta'kidladi. Endi Afg'oniston hukumati kelajak 5 yillik barnomasi chorchuvasida davlati idoralarini kuchlantirish, fisodga qarshi jiddiy kurashish, Afg'onistonning chekka va qishloq hududlarida rivojlantirish barnomalarini kengaytirish bo'lganini ta'kidladi. Afg'oniston jamhur raisi ham fisodga qarshi kurashish xususida jiddiy sa'y-harakat olib borishini va'da berdi. Yordamchi mamlakatlar ham bu yig'inda suhbat qilib, ko'proq xalq ovozi eshitilishi kerakligini ta'kidladi va hukumat dastlabki barnomalarida shu fisodga qarshi kurashib va masraf bo'lgan ko'maklar borasida, pullar borasida ochiq va tiniq hisob berishini ta'kidladilar. Endi bu barnomadan so'ng dunyo hamjamiyat mamlakatlarining yordamlari ham shu hukumatning bergan hisoblariga qarab rejalashtiriladi. Va boshqa tomondan, Afg'oniston hukumatining yuqori martabali mulozimlari 2017dan beri hozirga qadar muhim ishlar bo'lganini ta'kidladi va bu muhim ishlardan ikkitasini ot tutib, biri jamhur raislik saylovi va ikkinchisi parlamoni saylov bo'lganini aytdi. Lekin buni hukumat katta yutuq dedi. Ammo bu ikki saylov ham katta janjallarga sabab bo'lib, ko'pgina qallobgarliklar yuz bergani ta'kidladi va shu uchun ham bu saylovni xalq orasida va xalq oldida e'tiborini kamaytirdi. Fazil Ahmad Yalg'uz edi. Afg'oniston rasmiylari konlar va bojxonalar va ayni damda fasodga qarshi yetarlicha yutuqlarga erishganlarini aytmoqda. Endi esa oddiy aholi davlat amallaridan qanchalik rozi? Davlatning koronavirus pandemiyasi paytida amalga oshirgan rejalari fasod bois qattiq tanqidlarga ham duch kelgandi. فساد اداری تمام ادارات دولتیگه و سکتور خصوصیگه ریشه olgan va tamom istihdомlar va tayinotlar ba asosi vosita, ba asosi buki, kim qaysi hizbga va kim qaysi guruhga vobastadir, har kimiki har halqai qavmiga va har guruhi siyosiga vobasta bo'lsa, ko'proq o'shalar qila oladiki, istihdom bo'lsa. Afg'onistonga istixboroti xorijiy birga shomil faoliyat qiladi va zo'rgo'ylar faoliyat qiladi. G'osiblar birga ba nahvi faoliyat qiladi. Har holda ko'p mushkul. Ya'ni bizlar bo on ham bu hukumatdan rozimiz. Afg'oniston hukumati tinchlik va obodonchilikni oldiga turgan birinchi faktor, ki hamono idoriy fasoddir, nokom bo'lgan. Eng so'nggi kunlarda ham koronavirus sababli tashqi o'lkalardan kelgan ko'maklar bilan va xalqning nonidan u kasalxonalarning imkonotlaridan foydalanib qornlarini to'ldirgan kishilarni magar oz ko'rdikmi? Meni fikrimga ko'ra, bu davlat va bu davlatning rasmiylarining yolg'izgina muvaffaqiyati o'z jeblarini to'ldirish va hashamatli hayot surmoqlaridir. Xalqning avlodlari boshqa o'lkalarning yo'lida jon beradilar. Har kun portlash seslari bilan kunlarini boshlaydilar. Hatto jodalarda yurish amon va xatarsiz emas. Har kun biz turli xatarlar bilan muvojih bo'lamiz. Meni fikrimga ko'ra, bu davlat qarama-qarshiliklarni ozaytirish yeriga har kun unga alov berish bilan masruf. Bizni jonimiz va molimizni masun saqlayolmagan bedavlatdan inson qanday rozi bo'lishi kerak? Mardumlar ko'p norozi bu hukumatdan, ko'pdan ko'p norozi. Hamma gushna, tushna, och. Mardumga bular aytdiki, biz dasturxonlaringizga non olib kelamiz. Bizlar davlat qurishamiz. Na obod davlat qurishadilar, na mardumni dasturxoniga non olib keldilar. Hammani ko'rasiz darbadar. Hammani ko'rasiz sargardon. Aholi fikrlari edi. Sizcha, afg'on hukumati bergan va'dalarni amalga oshirmoqdami? O'z fikringizni BBC O'zbek xizmatining ijtimoiy tarmoqlariga borib qoldiring. Barnomalarimizni qayta YouTube kanalida ham tomosha qila olasiz. YouTube'da bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya izlang. Siz Londondan BBC yangiliklarni tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Qurbon hayiti arafasida Tolibon rahbari Hibatullo Oxunzoda ikki taraflarni afg'onlar aro tinchlik muzokaralari uchun to'siqlarni olib tashlashga chaqirdi. Bayonotda mahbuslar almashish jarayonining kechiktirilishi tanqid qilingan va unda bu jarayonning amalga oshirilishi ishonchni mustahkamlab, tinchlikka yo'lni qisqartiradi deb ta'kidlangan. Hibatullo Oxunzoda ichki tomonlardan qisqa muddatli manfaatlar o'rniga mavjud ichki omillarni yo'q qilish va eng yuqori manfaatlarni afzal ko'rishlari kerakligini so'ragan. Koronavirus buhroni rivojlanayotgan mamlakatlarda millionlab bolalarni suitag'azzi xavfiga duchor qilmoqda. Lancet tibbiy mujallasida chop etilgan tadqiqotlarga ko'ra, 5 yoshdan kichik bo'lgan 6,7 milliondan ortiq bola xavf ostida. Covid-19 ovqat yetkazib berish zanjirlarini buzilishi, ovqatlanish dasturlarining to'xtatilishi va oziq-ovqat narxlarining ko'tarilishiga sabab bo'lgan. Malayziyaning sobiq bosh vaziri Najib Razoq 12 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilindi. U davlat sarmoya fondiga ko'p milliard dollarlik janjal bilan bog'liq uchta mahkamaning birinchisida fasodga aybdor deb topildi. U qudratdan suiiste'mol qilish, pul yuvish va ishonchni buzish dohil yetti da'vo bo'yicha ayblangan. O'zini aybini tan olmagan janob Najib qayta murojaat qilishini bildirgan. Huquq himoyachilarning so'zlariga ko'ra, Eronda 10 yillik qamoq jazosini o'tayotgan Britaniya va Avstraliya akademisi og'ir sharoitlari bilan mashhur bo'lgan qamoqxonaga ko'chirilgan. Kylie Moore Gilbert, Yaqin Sharq siyosati o'qituvchisi, Eronda o'tkazilgan konferensda qatnashgan payti josuslikda ayblanib hibsga olingandi. O'tgan hafta Brazilda Covid hollari eng yuqori darajaga chiqdi. Hozirda yirik shaharlarda ahvol biroz yengillashmoqda, ammo sog'liq tizimi kuchli bo'lmagan kichik shahar va qishloqlardagi vaziyatdan xavotirlar bor. Ushbu guzorish Sao Paulo shahridan 100 kilometr uzoqlikda Kampensadan tayyorlangan. Virus Brazilning uzoq hududlariga kechroq bo'lsa ham yetib bormoqda. Hozirlik ko'rish uchun vaqtlari bo'lgan esa-da, baribir ular virus xurujiga tayyor emasdilar. Keksalar uylari ayniqsa virusdan katta zarar ko'rdi. Mana bu yerda kasallikka qarshi kurash uchun qo'ldan kelgan barcha chorani ko'rishmoqda. Bu uyda yashovchilarni jismonan faol ushlashga harakat qilmoqdalar. Hozircha bironta Covid holati qayd etilmadi. É muito preocupante. Ha, vaziyat juda xavotirli. Kampinasda bu oyda kasallik hollari juda ko'p bo'ldi. Shuning uchun markazimizni ikki barobar ihotaladik. Lekin bularning hammasi juda og'ir ish. Bir kun kelib virus xuruj qilishidan xavotirdamiz. Bir muddat karantindan so'ng do'konlar ochildi, lekin vaziyat yomonlashgach yana yopildi. Bu hafta ularni yana bir bor ochmoqdalar. Bu vaziyat ne qadar beqarorligi dalilidir. Shahar shifoxonasining jiddiy muroqabat bo'limidagi har bir bistarda bemor bor. Shifokorlar holdan toygan. Doktor Marta o'zining ahvolini suv ostida qolgan insonga qiyoslaydi. Qachon ahvol yaxshilanib, havodan nafas olish imkoni paydo bo'ladi, bilmaydi. Dastlab odamlar virus ne qadar xavfli ekanligini tan olmaydilar. Faqat nafas qisa boshlagandan keyin ne qadar hayot-mamot masalasi ekanligini anglab yetadilar. Doktor, o'lishimga yo'l qo'ymang deb yolbora boshlaydi. Fabioning oilasi aynan shunday yo'l tutganini tan oladi. Otasi Salvatore o'tgan oy virusdan vafot etdi. Oiladagi yana sakkiz kishi virusni yuqtirdi. Kelib chiqishi Italiyadan bo'lgan Fabio oilasi qahva ichishni yaxshi ko'radigan otasini qahramon sifatida ko'radi. Fabio hozirda otasi xotirasiga qahva ishlab chiqarishga kirishdi. Hammamiz uchun bu kutilmagan holat bo'ldi. Bir haftacha kasal bo'ldi. Keyin otamiz qani deb qoldik. Avvaldan hech qanday kasali yo'q edi. Shifoxonaga olib ketildi va qaytib kelmadi. Keksalar uyida bu xavfli virusdan ogohlar. Yaqinlarini quchish mumkin bo'lmasa ham, bir amallab buning yo'lini topishdi. Elzaning farzandlari uni 4 oydan beri quchganlari yo'q edi. Qizi Kris uchun bu juda hayajonli onlar. Oh, juda yaxshi onlar bo'ldi. Shu qadar uzoq ko'rishmadik. Quchoqlay olmasam, qo'lini ushlay olmasam. Brazilliklar bir-birlariga juda yaqin xalq. Keksalar uyi xodimlari ham quchish imkoniyatini qo'ldan boy bermadilar. Endi esa navbat texnologiya yangiliklariga. Bu uskuna koronavirus holatlarini aniqlashning samarali usuli bo'lishi mumkinmi? Bu aqlli kulohdan Hindistonning virusdan eng ko'p zarar ko'rgan Mumbai shahrida yangi kasalliklarni aniqlash jarayonini tezlashtirish uchun foydalanmoqda. Ishlab chiqaruvchilarning ta'kidlashicha, tibbiyot xodimlari 3 soat ichida 6000ga yaqin odamning haroratini aniq tekshirib ko'rishlari mumkin. Ammo bu arzon emas. Har bir kuloh 8000 dollarga tushadi. Ko'p odamlar podkastlarni tinglashni yaxshi ko'rishadi. Ammo endi esa dasturlarni ham tomosha qilishlari mumkin. Dunyodagi eng katta musiqiy internet xizmatlaridan biri sanalgan Spotify orqali biz sevimli dastur boshlovchilarimizni nafaqat telefonimizda tinglashimiz mumkin, hatto ko'rishimizga ham imkon paydo bo'ladi. Kontent yaratuvchilar tomonidan to'g'ridan to'g'ri yuklanadi. Ko'pgina shirkatlar qanday qilib ekologik jihatdan toza bo'lish usullarini qidirmoqdalar. Va Apple bu sohada o'z rejalarini yaqinda e'lon qildi. 2030-yilga kelib barcha biznes va ishlab chiqarish jarayonlari karbon gazlari mo'tadil hududga aylanishiga va'da beradi. Qayta tiklanadigan barqdan foydalanish hollari, masalan, quyosh quvvatidan foydalanish Applening ham Kaliforniyadagi bosh qarorgohida, hamda shirkatning barcha ishlab chiqaruvchilari tomonidan ko'payadi. Va nihoyat, Amerikaning Kornel bilim yurti tadqiqotchilari termal kamera va motor o'rganish yordamida qo'l harakatlarini kuzatadigan ushbu qurilmani ishlab chiqdilar. Yangi rivojlangan texnologiya qo'llarni sezadigan 3D bilak orqali IMO ishora tilini qo'llayotgan insonlarni tushunishda hamda Parkinson kabi kasalliklarga chalingan odamlarning qo'l harakatlarini kuzatishda yordam berishi mumkin. Va nihoyatda, Afg'oniston bo'ylab esa bugun bayroq bayrami nishonlanmoqda. Bayrog'imiz jonimiz, jismimizda qonimiz. Mamlakatning turli viloyat va chekka hududlari Afg'oniston bayrog'i bilan bezatilgan. Turli viloyatlar esa shahar markazlarida tantanalarga ham sahna bo'lgan. Afg'oniston Milliy televizioni bugunga bag'ishlab bayroqqa oid yangi ashulalarni ham zabt qilgan. Jumladan, o'zbek tilida ham taniqli shoir xonim Shafiqa Yorqin she'ri bilan mashhur ashulachilar ishtirokida qo'shiq ham kuylangan. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog', amon bo'ling.